Gant Christian Bras, Rebetiko, peogwir eo aet priz ti-kêr Karaez warlene gant an danevell-se hag embannet e oa bet 'barzh Al Liamm e miz Gwengolo 2012. Setu Rebetiko. Kammedoù war grouan an alez. Diwar va zreuzoù e welan anezhañ oc'h ober un tamm flouradenn d'ar giez A-raok kerzhout pelloc'h en noz teñval, dindan ar glav pil, etrezek an oto e bord an hent. Gouloù o vont war elum pa zigor an nor. Amzer din da spurmantiñ fas e benn. A-raok d'ar c'harr loc'hañ, e c'houleier a-dreñv o vont diwar wel, dre ma pign savenn lein ar bleiz. Trouz ar reflusker o steuziañ, beuzet gant hini ar glav o lopañ ingal war ar gêriadenn hag ar maezioù tro-war-dro. An avel vervent o yudal er gwez fav. Ha me, abaf, skourjezet va fas gant ar barradoù glav kaset gant an avel deus penn all ar mor bras. Plantet e-kreiz ar porzh e choman bremañ, diseblant ha dizamant ouzh ar gwallamzer. Ma-unan. Ma-unan-penn. N'ouzon ket pegeit on chomet aze. Damglevet 'm eus trouz ar pellgomz en ti, damsantet lipadennoù Eva ar giez feal, O klemmichat en va c'hichen? A-benn ar fin on deut en-dro 'barzh an ti, gleb-teil ac'hanon, n'ouzon dare peur na penaos. Ma-unan en ti sklas, nemet glav-tan en oaled. Mont da gerc'hat keuneud el loch? Ma-unan. Goullo ha dinerzh, evel ma vije bet sunet tout va gwad diouzhin. En ur vont d'ar gegin e tremenan hebiou ar melezour bras, spontet gant skeudenn ur vaouez faezh, gwisket droch, daoulagad distan, blev louet dilufr. Bronnoù tio bouk. Ur vaouez kozh on deuet da vezañ. Ha me en tu-mañ da 50 vloaz c'hoazh. Ya, n'eo ket evel eben, a huanadan, leun a emdruez hag a gounnar. Ur banne, buan, ur sell en armel. Pastis zo, lambig eus ti va zad-kozh ivez. Ha petra eo an dra-se? Ur voutailh ouzo Plomaris, skrivet warni e lizherennoù gresian. Ya, an dra-se ne vo. Chom a ra ar skorn er yenerez. Gwer-pich prenet e gouel ar gwin Kerkira zo ouzh ar ganastell. Koulz chom gant giz ar vro-se. Chom a ran ur pennad mat da sellet ouzh an evaj o treiñ da wenn. Ar skorn o strakal gant an dour skuilhet warnañ. Ul lonkadenn hir, na pegen kreñv. Muzik 'rankan klevet on e die. Chomet eo ganin ar pladennoù vinil hag an ardivink. Bro-C'hres rank bezañ anat, rebetiko, dre ret. Da glotañ gant teñvalijenn va zamm buhez. An hini gwir, diskoz, pounner, didruez ha difanfarluch, mouezh ha c'hwezh ar mirañ gantañ, ar blanedenn, an tonkadur.